Өтеке Аболлон эфирге сахасере информационной бери студияға Эдуард Труды. Россия Сударственной Думата болчутыты кылга тургутуну качақтыр сокуну ылынна. Президент выборга турбут кандидаттору толыргар Сударственной телевидениеғы онна радиоға босқо берілдер эфирге серебей ытылынна. Сунтар улуғын устуяны хелегер 19 команда Мусаннынан балықтағыны күректестем. Алуроса аспатсыл түмігінен алмағы қостауынға декор тағымғарттағыста компания 4 миллион керенгі карат алмағы қостау бұт етеннік көддөріні бітеген 1999 сыллаққа сетіспеттерім. Бұт оңан компания салайатшыты Сергей Ивану Владимир Путинға дықылаттады. Алуроса сақа сергер 1 бөдін нолуғы төләтчі боларын аспатсылға нолуқтан 6-16 миллиард сол кувай кирбетін білетеді. Оны таңын кампания төлір дивидені ұлаппыт, сүйірбекі миллиард кенің сол көвер республика қағанатыға реме бір етекші қарчы федеральны бюджекке кирбет. Дойду Сударсыны думата болчы тұты кылға тұргутан көйдіуге қатчақтағаны келдері туынан болса конуғар улары тұлары ұлынны. Документ әтелерінен мантан ине болчы бұроды әрі ұттар оны бұл тур сері территориятығар тұргутар көңілленер. Үт кылы, ұтыр батын, әчәппетін туғығар, екерделігар қаққалыр анал оңғу бар болуқта. Бүгін республикада кейін бұбардыр қамыя президент бұбаргар турбут кандидаттору толыргар Сударсыны телевидение онна радиоға босқа берілер эфирге серебей ұтты. Манна алта партия онна ағыз кандидат берестебетелі қытынны. Кенелер остолға сытыр кәмбердері талан эфирге тақсар бередіктерін күндерін беремелерін чөпчулатылыр. Агитация тәрәхіна Джон Самай көрер істер кәмегер тақсар болуға ол өбетер олу нюгон тоқсуғыттан үлі күнігер кейі алта час сүйлбе 5 минуттен сақа националы көрдерер ехетінері кампания телевидениетігер екутия сүйлбе түет маман телеканалғы онна арадияға тенгенен эфир сағаланыға. Жүрібіп көбеледігі бұл кандидаттар, оны партиялар регистрациялы мұт кемінерінен үйтілдір. Өшіраттығы, ол кем бастықы регистрациялы мұт, ол бастықы тарддар. Кем бітегі регистрациялы мұт, бітегі тарддар. Оның барыта қоқынтан тағынан жәйі құқ, барыта жөбатық аста. Оныңтан бұл олыңы өңетті күніттен, құлың тұттар өңетті күнігі бұл телевизорынан, онна радионан бұл агитация де қағыланыға. Таттағы участықта бұйбары үйтір қамғы береседі әтілер, онна чилеттір өйдөтір бұғары семинарғы төмістілер саңа бұрабылынан өскөтін бұйбар күнігер гражданин бұрапысқалар сергер суық болыр түгінігер әрдеттен сайбылығыны сұрен бұйбардыр қиқтанды. Ол күдік білген ұлыстағы бұйбар қамығиятығыр сүйірбөйіз оттан Сударсыны өңінің берер сайтын өңі түйет сайбылығыне келбет. Дойду президентінің талар бұйбарға таттыға барыты 16 бұйбарды ұчастық үлеліғі. Қаз бірді бұйбарда әтшіға өдетір үліне ұйтанмық, бірді бәйбіт аны ұйаларынан кәдейін сәлжен информация берерге үлелі әлжіғыт. Урут информацияны болағын аттон, кумаға кәлбет болағын абардың ламытқа хүкі ұғыр әбет болақ бұтына білеген лична қаз бірді бұл барда әтшіға сәрек көрсін өдеті үлетін ұйтарға ұлықан болғымты үлі барды. Сайсары көл тұлатын тұп сары бір егін тұла кәпсеті ұтылыны. Москватағы Стрелка консалдинговай бюро специалистері көлі тұп сары көңір бұд барылдан бір егтірін білінді делер. Бір ег түйет сірі қабар сайсары көл күтылын ЕС Киверін Лермонтов ұлысатын онына жиаттын аға территорияларын. Климат, экология, жокусқа архитектуратын үйгәстері транспорт сырыта, құттал соғы бұлута ұчоттан ұқтыры. Көл тәғір сыңеланға спордуынан жарықтан ұйғанан мұтсерді тұтылуықтыры. Бұрек бегерген бетін кенді Лермонтов ұлысытығыр өз же территориятын онына қорат қаналын тұпсыр үйләті бұйылғыттан сағылыныға. Кебей ұлығын чәкді бүйелігір 2 сылтан бәтті қолықты құйрақ қаланынан нәхілек жоны сәргеті ие рукы алғатын көрісті. Жоғыз нәхілекі ұрасу программатынан қыра қымталақ ұныр астыр станцияны тұрырсалдыр. Күйін оғыз адын үлхеттері түріпеттері күтті көмілін, өпсай субутындығынан ұмысылан қағаналылар. Кендеке 2 сылғы бүйелігі ортатынан ағыр үрақ тағымнан, ұлықтақтыр ұрас иғыруынан қатшылығы әрейі көрістілер. Сұрық ағылар мұстарын үрдел сергі тұрар бұлыстарғар қағаналылар. Онтан оғы тәрілтедірі қаз білді бочкаларғар аға орыналылар. Ол мұсбұтын бочкаларға қағандық бұтыны, теттік бұтыны, оғылыр бұтыны ғата бұт. Бұды бос сүйтбет, администрация бұды бос соқ, адынан тұрар. Онтан қалан ұты болар, енегінен барыта тұқ баран, дойды кере барыта. Бұл үрақ бұтыр көл бұтыр түйер. Оны сейдер еф пілтірді тоқ бұтты соқ.
Бадыкашка сох. Саскы укеннеттен бөлік соларынан өркемге техника кыйын аяннабат болар. Қамыт муғын уң бәсейін ортадығыр дере тияқтақ денсана үйе қайы тұтыр. Онын олықтақтыр тәлттілер оны растыр модерне станцияны тұрсалары орыннақ. Егер ұбып болағана чагда нәлегер чагда онына қампақ итчелек көлілерден еген олары бұд. Он туга бұтын бұ февраль үйкі туаққа республиканская реакциямға үп. Бұт анализ бұтын, оның туға бұтын результатын кәті әбіт. Олықтақтыр тұлылан сытар әбелер оларын бұр обыты біліндіғана, неджелін хелегер оны растыр жоғыз модерне станция бұпруға бұғарлылы ден әрінәлілер. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидінеті, Кебәйі. Бұлғы сылы республика бітігер нәхіліне жарықта бұл ұтын көгілері сылынан белдерелілен, аммал ғығар бұланына құлығы тұлылар сейлі аматаға биді дәлі ақтар бет. Күстақ парынан расты ұт, бастаңы керен бактериятын, оның еңмет қарбыт керен өтір. Бұқырды кәдір ұрбанет Егор Бубякен бұлырыңыттан нәхіліңіға химчиска ұслуғатын ұңырыр. Әдір кейі бәжі алатын тәрінергер амматағы үләләқ болуы кейіне кімілес бүт. Атты бұл білген аныңы ұяға кейі бәйті қамсана немсенен, бұтша әдір хаспытыр бәйтер үліліқтақ болпыты бәйт жаммыт тұғығыр, бәйт нәхеліне бүт тұғығыр. Онтын сатағайттан сылджар Нүргістаны Никитина дойдытығыр сүрбеттен тақсасылы чуталынан, онтын тақсасыл директорі сылбиячынан үлілебетін кәніне бұлырын штаты сарбылан үлеті соқалбыда. Дәребінеға үле бұлар ұлыстық болан ұлыс кейінігер джекерганин күтті көхін кәлін кафырыян үлілетін сағылабы. Сүз бейін таңчылақ көмел бұппыт, оннатын бұл мебел бітейін, қырауаты оборудование ұлар бұдығыр, оны туғанды бұд. Күн бүгін ұлы сүрдінен жарықтақ болу кейінігер 300 ағыз кейі чоққа тұрар. Бұйылғы сылы республика өтігер нәхіленіне жарықтақ болудың хатшығы сылынан білдерілден аммал ұғығар бұланына құлі ұтылылар. Сирин олоқтақтар бар, ордық чугас проектар бар болулар. Эти проектар чечелеринен беге бұл басты кварталға бұланнан тұрабыд икке ярмарканы. Бұйыл республика дүнен опсай тұнча әтті үйіз саңа үлеместе тәтерілілектіғ. Мұныға тәрілттілер олоқтақ кадырдары промышленнескі сығарының еттен үз тұнча үлеместе тәтерілектіғдар. Промышленнескі барарға барыта ұлбан ұғынша кеге келін бейдін бағатын білдерді. Онтон бейінші табалағына үйренен барын барар кеден. Бұқырдық жарықтақ болу кейін өлеті соқтары жарықтан, апшесіне үліға тардан, бейлерін жалаларын тәрінәлілерігер өбінен көмінен ұран онтон датын туғанына құләлері ұйдалар. Тамара Сметанина, Михаил Мшаны, филиал өткен, Саха телевидениеті, Амма. Тығай студент техникуң бастыңғы студионнары бүгін анал стипендияны ұлылар білетуген ортан ол үйрақ қағата тәрілібіте сүйіз сылығар ананны. Білетер болаққа тығай студент еделі құләттерін білімнер үйрақ тұғыншы дұғы сүйіз оңағы сыллаққа арылдан білген рас қайсқанан специалистері білімнер. Тығай студент техникумығар бұйыл сүйбек кей әдер кей ветеринар идетін бағылан үлі өйгір тұрын уақтырам. Георгий Вензел дойдудығыр өмекеңі барырыттан семер кен тұттар. Сөп дағыны ұрақ қоты серге иделі әуләйеттар баққа баттынар. Оны ол аяқ бетірінен бұл, 3-4-5, оны өз бет дағатты бұл. Оны өлейін өңір бұттыра. Үйреққа үрі құлабыр олыққа мәлжі көқтеяқ студиен ол бүгін анал стипендияны ұлар үрдік чесенне. Бастыңнары білетер үтіе үгес техникумға 2-тігінші ағысыллақтан сағылынар. Анал стипендияны үйреқ күғатығар үлелебет үйремет жон анығылар. Айлита Павлова Амар Хағата Георгий Митрофанович атын үйдетен біремені оны стегілін тұттырар. Хүрбағы сыллақым Түмір-Яжеске академияны сақаларттан бір бастыңынан бітер біте. Маңнайғы опытны станция жалғы тігерін бастығы жүпсіпік кеге. 30 сылларға сир наркомынан өрләбет Георгий Павлов ата техникум сүй сыллақ историядығыр көміз бұқуанан сұрулар. Бір үйе әттеқі дөбен бүкем ұстата 15 сүйіншіптан тақса иделі әуләхет үйінен үлден тағысты. Адны курсы пүнгітті Еремея Захар намтағын жар олығытті екен көл дипломынан бітір біппет. Бұл маңын бербіт, бұл еға білейбіт
Кемики урду үрдүгөр хөрөмөтөр уже будан чепчикеде. Быйылгы үбүлөйдөх сылга техникумга тыгынча 200-тен такса студент уйуллар. Иде кайсыката кеңен аны ты кайсыватын амтаннах ахын оңорун тахарар технологтору билемнилер. Үт та переработкатер болдун, эт та переработкатер болдун бартыр билектехтер. Ол тахнан ти тракторист машинистен биге тракторист праватын билектех бит. Үрете бит ол хин онны бараннар тыгыргер бараннар хола бартыр тухалак болуктахтар. Маныха төрүт жарыгы өрө тахарыйга төхүү болар эдер жану бүгүнгү белие түгөн өсөрдүккө угуяр. Анал стипендияны 16 бастын студент ылла. Республиканский чемпионат кыттабын, ол молодые профессионалы ден чемпионат белемит дякахап антын хасыңыттан кыттабыт эрелях бит бебитигер. Онон ты хайсуатын техникумын сүй сылын көрсө, үйрак кыгатыгар тирээн тигин бызбат. Кинеге бешеттен ега сайды оңкула оңылуага. Гизелина Амосова, Павел Пахомов, Сахатрилинете, Чекускай. Сунтарулун устуен хилигар төрдүс түглүн мусандынан балыктаңы күрес терилинне быйыл эргимтете кеңен миринейттен юрбаттан кытта келен 19 команды сырытты. Балыктаңы беги корреспондент Мария Кабельянова сырытты. Белемдик товары! Белемдер, зоро! 1, 2, 3 барда! 19 команда, олата биоанцептики. Кемпенде күрян төрдүгер күнү бахабалыктатлар. Сунтар устуетер үрін көмескөрчөк Мусаннан балықтағын бұл төрдіс түгілін ұдылылар. Күрекқа меннеттен та сүріқтен юрбаттан күтті кәлен күтінілар. Бәлдетер керәңірдар күтті бағалар. Тәрәхін олыс оғығы бұл сунтар устуеттіттен олық сүрдәғін мақтадан тұрауын үрдәқ кең далағын нақты күтілілар әбіт. Оны бұл күттігдәғіні олыны тоғылуыры бұл. 19 команды күттірі ден бұл. Бүгін қаллан кытта ылыйан балықсыттар күні күннен олорлоругар табыгастаах болла. Балықсыттар барақсыттар албастыра ол сәлбәк. Оны кытта күйоқ боллоқ төө берері эме баһарыллар. Арсений Федоров 8 класс үрінәчте убайдырын кытта келен күрек қоқолынур. Үш болан ойбун кытары, ойын таларын кытары онна. Оны хин үчөрдік кыттанара күддік. Бастыгы балыгы той бокойдор каптырдылар, улахан балыгы нюрба керен ардара, кыры балыгы сунтардырылылар. Онтон бастыгы местене хунтар нелеген сомон командата, иккис местер сунтардағы технологиска колледж, он үхіз местене кейстяхтар хетистілер. Түрген балыгтен абсолютной күрекка, түрген кеменен үс балыгы каптыран чемпионнен, та сүрақтен Семен Адамов болла. Мандык балык күрекен терьер, конечно, бу, даже би мына хунтарга федерация теринерге жеу, деп, спортивный рулбусту туга. Бу мартыгы гытык так буду, он хайынити үенкө үр хагана жай тох. Спинин күрәнде тәрбу полоден булан нәгәдел. Балыксыт балыгы хаптарда көмеге бу бүкүрдүк жолланыр. Күрәккә агыяк балык келбеп боллагына кеһәлек кемекелен балык солы жа аһыллан. Сунтар олыктау жона балнайнан бедренне каптыран сибеһе балыгы кыя кота хетиләр. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Сагадилмента, Сунтар. Сонумут этинник этенге булун кетсе кадирим.